הראשונה, נסיסיטה ברנדר דלס רעיון טוב. הארגון סילקו צומברה, שהציר לצד צ'ך ינו. המוכר זיסי לצד להזיק רעיון טוב, לתמיין צ'ך ינו. הארגון, זה לא כאן את הארגון לציר צ'ך ינו. שאני רוצה זאת צומברה. ההוריתה, וינו און ליבו, יליחו סיונה בסונה דיחו צ'ך ינו, לא פה לקונטסטר המן, אלא קידוש פה, כגבר ריחו שהחיינו, זה אלטס. לא פה לקונטסטר, זה אינטרופציון, לא פה לקונטסטר המן. ארגונו דחירון, דרות השנה, לא פה לי. לא סייס פסח, או סוכות, פה זה, לא פה את הפסח, זאת אומרת, פה לקונטסטר המן. ראש השנה, אי סוכות, אי שבועות, נו פודקונדסטר. חוקר פסח פודקונדסטר, חוקר פסח, חודש יציר שהחיינו, או למצוות אל הנושק. לדבר מוכר תנה, אוליגציון. למצה איתו. למצה, אי למרור, אי לתודוס כאי האי, תודוס המצוות, וזה שהחיינו פה לתודוס מצוות כאי. אבל ראש השנה, נו היו אותו מצוות, אי שופר. לא, מוכר לא את תעשי נביגציון, זה כבר שופר. אם זאת כמצוות תהנה ראש השנה, נותן לי נדה. כשנותן לי נדה, אני פה דקות, זה סתם. הביחו שהחיינו אין הבלע. תלונלית לו מי הוציאו, זה פועל לקונטסטר המן, ופועל לציר שחיין. זאת פועלי. פולקי סמוי לארגו, איזה מוטיבו, פולקנו קונטידרה אפסק, הנטי אסונטוס, לא קונטידרה אפסק. תסיס קוסטומברי דאלוז אס, תסיסי שחיינו, פועלת סיגיר, קונטה קוסטומברי דאס, ראי סמוי אנטיגו, אז לא אסקוס לנו לדעת. תסיסי שחיינו אין הבלע, זה יום טוב. תקיד מכור שחיינו, חברים. נו, איקד האונו קוסטום קוסטומברי. המכור את הקוסטומברי האנטריון. אינו קמביה, קוסטומברי זה מיל עניון, שלא פועלת סיגיר כאס מכור. פור אחמפלו, איזה זה, נגיד, פרנדר בלה סנר שבת. כן ניתן לסיר בלי מהרולה, ברכה או פרנדר בלה? פרנדר הקוסטומרי. האימות שלו ארגומנטו, אין את האסונטו. פרולמה אס, זה אסונט, זה קוסטומרי, תהיין ראיס איזה ראשונים. כמו נוסד עוד פועדה וניר, בסד יסיר, איזה תהיין מאז לעשות ומאז לעשות, ככיר יסיר. נסוד עצמאס גרנדה, זה לא ראשונים, זה מיר עניוס, יסתה פה גם דיפיזית יציר לו. ובעצם אמרתי, כאן אני קוסטום לסמוי אנטיגואט, נו פועדה נוסוד עוד אבלר. כאן לא נראה, כאן עצמו בדעת, פועדה מסער, אבל כאן אני לא יודעת כאן עצמו בדעת, דיפיזי זה יציר נעדה לתעשי. Si la mujer tiene diferente costumbre que el hombre, ¿tiene que hacer la mujer como el hombre o ella sigue con su costumbre? Con lo de las veces. Esa es la caja. No. Es muy difícil para mí contestar. ¿Sí? Esa es la caja. Es muy largo este tema. Si usted quiere, casi más o menos hay 20 hojas sobre este tema. זה דיו ביין, זה שאלת חכם בכל תלמידה לפרולם. La verdad, Jam, si la mujer le sugiere uno, porque la lógica es mejor, digo, la lógica, aunque esté en contra de algunos también que no están de acuerdo en eso, pues la lógica es de que de una vez, si no dice el cacho fiano en la hora de prender las velas, es mejor, porque ya lo dice, pues toja que tú, puedes decir amén, puedes decir lo que quiera. La lógica nada más es de que si hay forma de hacer una cosa un poco mejor de lo que se hacía antes, hay que hacerlo. Pero no. Es costumbre de mil años. Sí. Usted cambia, usted como dice, de los todos primeros, su padre, su abuelo se equivocaron. No, José Jalón no más inteligente de todas las generaciones, de así hacerlo. Una vez pasó con un jajam de Jerusalén, אני פה עושה נורא באל, שאל בצעה גריצה קונטרה לחורמתו כציין הכתובה. אני אומר, מה, קומפו זה סל חורה, חורה את קוטה מוי פרוימידה, קוטה מוי מעלה, קוטה את עשי, עשי, עשי. איסו מוי... שורש, קנדה. קוטה מוי גרנדה נרושלים.
Una vez el este jajam siempre grita, sí, de no participar en bodas si hay juramento. ¿Está bien? Una vez él estuve ahí, este jajam en una boda, que está bien que en el árbitro de Manuel Erbach, en esta boda. Entonces, de la que tú vayas era con juramento. ¿Y a ti? Con juramento. No. Cada que tú vas con México, toda que tú vas, juramento, hay juramento. Entonces, ¿qué hizo este jajam? Está gritando. Ahí en la boda. Pues somos en Orba, tomó a él la manga y dijo, díganme, este que tú vas, ¿de dónde salió este texto? No sé. Pues él dijo, seguro que una cosa yo sabe, es mal. ¿Por qué? ¿Juramento? Dijo a los hermanos, yo voy a decir a usted, este que tú vas texto de Jalab. Los rajamí de Jalab de más de 200 años tenía este juramento. Más de 300 años, más de 300. Si usted va a gritar, casi seguro de usted más inteligente de los rajamí de 200 años. ¿Usted seguro? Así pregunto. ¿Usted seguro que es más inteligente? Pues yo voy a decir usted los secretos. No es de 200 años. Este juramento tiene raíz de 1000 años. Una persona hizo 14 libros sobre Ketubah. De grandes. Es un jajam Bar Shalom. Él hizo 14 libros, de ahí trajo raíces. Más de 1000 años tiene raíces de este juramento. ¿Cómo pensó que está ahorita me está gritando? ¿Qué gritar sobre 1000 años? ¿Y qué decir de usted más inteligente de todos los jajamim de antes? Por este motivo, manda de costumbre. Necesita seguir. Yo voy a terminar con otra costumbre. ¿Cómo hacemos con los simanim? Hay en ese hay mucho costumbre. Uno de después, aquí dos. Antes de tirar el daim, comer los simanim. Hay algunos de hacerlo después a vos, sí, comer los simanim. Hay algunos de dice así. Ellos dice Yeratón, dice la Berajá y come. Hay algunos de hacer. La berajá, y razón, pues come. Hay algunos de hacer la berajá, come, no diga nada, otra vez toma otro dátil, dice y razón, y come la segunda. Todos de costumbre tiene cosas. La costumbre único que necesita saber si hay raíz de costumbre, de hay problema, es uno de hay poquito problema, también tiene raíz. Es decir, la berajá y la razón y comer. Ahí está poquito grave. Poquito. Si hay costumbre, también no habla. A ver, si no hay costumbre, este mejor que no. Pero todos los otros que hay, es como dices, muy importantes, como Ishonim, todo puede tener base muy fuerte todos costumbres. No es bueno de cambiar la costumbre. Mejor seguir con la costumbre anterior, cada uno con su costumbre. Y besar a Shem Yisbarach, cuando venir a Mashiach en Kenu, y me va a ver a Melo antes de toda la semana, él va a decir costumbres de Erkir.